Ee entasupa olosho lormaasai, enkaji e sarua enkiteng, enkaji doi naa ninye nagira aisho olosho le Kenya enkarna nisho emua. Kaunti e Narok, Samburu, Kajiado, Tanzania tenebo Laikipia Baringo. Kitii enewueji kingira aisho ntae enkatini naisho olosho lormaasai enkarna. Etejo Nkirisa traditional nejo culture. Ore tena olong agira ayaki ntae oltung'ani oji Kamurrar Maasai, olaranyani laa ninye oisul toosinkolioitin lorkuak lenkaji enkiteng ormaasai. Etaranyaka nkishu, nitukuj iyiook maing'oru, nitoki aranyaki olosho neyau noo nayiantiyanta ishoo iyiook emua. Kiyiolou ening'ua Kamurrar, kiyiolou ajo keng'ae ninye, keyiaa embulunoto enye, nikincho sii ntae one on one osinkolio loo nkishu ingirara aduaki ate tiatua Neyiolo Live. Kaaji Daniel Ole Sitoo, enkong'u olosho le Maa. Maiteru siiyie, enkaji yieyio? Eh, ndugu yangu. Supa oleng. Supa oleng manyorrai. Mairoroki kulo murran. Enta supa lolo? Supa oleng entawuo ai. Ira iyie oleng entawuo? Kaji ole Marpe. Ole Marpe? Oo iyie entawuo? Supa oleng entawuo ai. Ekiji oleng ai? Ole Mbusia. Ole Mbusia? Eh, nemekeranisho kulo lewa. Mairoroki ele likae lee. Entawuo supa? Supa oleng Ira iyie oleng ai? Ole kai ele. Ee. Toontulele. Toontulele. Ee pae. Wow. Amaa taadii amu ormurran ake oo kamurrar. Ore pae ndugu yangu. Kamurrar mwenyewe. Mtoto wa mama. Mtoto wa mama. Mm. Kamurrar supa oleng. Supa yie. Mambo vipi? Eisidai taa oleng. Kejaa taa duo enkata? Meeta eisidai ekata oleng oshi naa Eh. eilata. Kang'as ajo ashe tenkaraki nanoto erishata. Ashe. Ayiolo ajo ira busy, Ashe. iloito isiruai, Ashe. niata osirua lirretenita. Oleng oleng. Neeku naa ore pee kincho kulo daikani naa entoki etipat oleng. Ashe pii. Ajo dii ninye nanu oledukuya peyie aitaas entoki naji interview. Oleng oleng. Ncho sii yiok tendorropo oleng enkatini e Kamurrar Maasai ajo amaa oshi Kamurrar Maasai keji doi ng'ae, kaji ing'uaa, kaji etubulunye? Kaji Kamurrar Maasai. Ehe. Ehe. Tena siai ormusiki osinkolio laranyita Ee. naaji naa Julius Ehe. Olekesier te Mau Ee. tewueji neji Kilapa. Oo neeku ekijo oshi Julius Olekesier. Olekesier. Neeku ore enkarna osinkolio ashu ene stage naa Kamurrar Maasai. Kamurrar Maasai. Aning oshi ijo koon mtoto wa mama. Mtoto wa mama. Tejo sii duo vile oshi nijo Kamurrar Maasai, mtoto wa mama. Kamurrar Maasai. Mtoto wa mama. Hivyo sasa. Amaa dii oshi ena kwenia nemaibung'aki ena sharka. Tapala ena amu ore ena ng'udi naa kaishoro oleng. Keeta- Kelelek ajo aisho ena ng'udi neeku niaku iyie olarrabal. Iya. Amaa enaisho eng'udi nikindong'ie? Eh. Mitorrono? Itorrono. Eh. Adol oshi ajo ore Kamurrar naa isinkolioitin lorkuak erany. Esipa naleng. Kanu oshi interua ena siai eranyare? Aiterua nanu eranyare 2012. Naiteru arany isinkolioitin apa laijo kulo apa lookwet loomashinini laijo lidia kutuk oo okulo ooji loong'u namuka lombua. Nadaare sii ninye ina amu esiai ai apa ina dama naranyisho taa doi 2012 mpaka 2016 atii lelo sinkolioitin. Kulo ookwet ojo? Kulo ookwet okwet okwet lelo taa. Nalo oshiake natum olchore obo olashe lai oji Moses ninye oshi laibung'a enkaina nikinteru ajo naiteru ajo taranya kulo sinkolioitin amu keyiolo naa apa ajo kaata talent te kulo sinkolioitin lorkuak lang lormaasai. Nashukoki Enkai enashe. Ishomo iyie irmurran? Atobiko tormurran oleng. Atobiko Oshi taa tormurran. murran ate asili. Irng'etiani taa laijo kulo. Yaani irmurran ate. Laijo kulo. Kulo ootesheta tembutua. Ketaa irng'etiani. Tia rishata apa itii irmurran? Atii apa irmurran tenkadoro oleng, atii apa irmurran te 202. Neeku nikijo iyiook olapa 205. Ee Neeku inakata itobiko kitum. ilarin aare itii irmurran. Complete. Ilarin okuni. Mpaka nikisheti? Aish. Nelotu Hakiti. Bye. Wow, Kamurrar Maasai tiatua Neyiolo Live. Kiyiolou enkatini enye pookin. Kake ore eton eitu sii kiendelea, maikuna nji sii dii aibok ele sinkolio amu ore kulo tung'anak ketaa duo keng'e. Eyieu neng'as ainoi. Ejo Kamurrar Maasai. Taata matoosho ake pole pole. Pole pole. Iye mpapa lai, iye nimila. Aigilie olopeny erauto, iyieyio oraleyo. Ibala mpapa tenijo, bala nkererin enkosuka. Ekuto nikidung oltuala, nenang'a irmurran temeterai. Lomurrani rara ntayakua, nikira loisanga lormanye, lormani oijirmi sigiyo, lidaraki mpoika nanyoyie koilel. Naigilie olopeny erauto, iyayia Kong'u netiadol, tate niguran tolosipa, kinguranie saai oltuala. Lowuarak eri le kereme, inguranie olembo orng'atuny. Lokulani olenjo esidai indung'ana teipalos nejo kuko nejo orkankere oyie maigila larrabali etanya emperemo enkaina sururu linyo rusa koilel oilalai enkiteng oruamba naigilie lopeny erauto iyie hiti Teleku, teleku tenkop nabo. nabolo mekeko Me- Wow. Kamurrara matii ele sinkolio ojo koilelai enkiteng oruamba. Kanyoo dii oshi eimaanisha ele sinkolio amu etii nkera kutitik naing'orita iyiook nemeyiolo dii ena ramatare oleng. Yiolo dii iyie maana kwanza neyiolo life entoki naji oruamba. Ee kayiolo oruamba. Amaa oruamba naa nyoo? Ore oruamba netiu anaa oltim le murrano. Oltim le murrano. Iltung'anak oiriamari oota eroruata napoito neeta doi oltim oota enduata nabo napoito aitabaya. Mayiolo taa kanoto. Yiolo enkiteng oruamba ashu koilelai enkiteng oruamba ashu oruamba ninye aa ninye ake openy naa keng'as aaku irmurran ootesheta oruamba. Tenkata apa duo apa irmaasai apa amu etaa sai yiolo ena neyiolo life naa naa enkisuma etiiki. Yiolo apa te kitambo oleng naa yiolo apa oruamba naa irmurran ootesheta oruamba nepuo indoo tooiking'a nepuo aaru inkishu. Kake etaa naa taata meekure eetae tena wakati taata oruamba losheti irmurran aapuo. Amu etaa sai ore ena wakati neibelekenye enkop. Etaa sai ore oruamba le sai naa masomo epuoitoi peepuoi aaru impala too wuejitin neepaasha. Ninye apa eji oruamba. Ore peeku koilel ai enkiteng koilel naa yiolo naadii koilel apa naa idia kop apa ing'ua. Idialo Idia doi oshi idia koilel natii iljeshi teidie. Ee natii iljeshi. Ina kop naadii kirgil. Neeku Neeku koilel ai enkiteng enkiteng ai oruamba. Ina yani itudung'oki duo nai itudung'oki apa nena kishu nyoo? Nena kuapi. Nena kuapi naa orkoilel. Ee. Niranyaki ajo koilel ai enkiteng Ore ilo oruamba. sinkolio naa ole kitambo oleng. Mee olormeshuki, mee olormeshuki ilo sinkolio, neme olormirisho, neme olormejooli, neme olorkisaruni. Iltung'anak ooji ena kuanzia akeyie kejo aaku ilo sinkolio naturally iltung'anak kumok oleng ootaranya ilo sinkolio. Iporori apa loodo oleng. Le kitambo, irkitoip nelo dukuya. Najo oshi aitadamu oleng ajo kalotu arany ilo sinkolio, ajo kalotu arany ilo sinkolio Kaitayiolo peemirikisho. ninye ele sinkolio naa nayiolo ajo mira sii olilo Kara naari orbarnoti oleng onyor ataboitare iltankilen osaai neton aboitare, naboitare irbarnot kutitik lorporor lai oleme lorporor lai, kanyor ataboitare iltung'anak oopaasha. Neeku kegol oshi alau oleng enkiti ng'eno naijo ina. Yiolo apa iltasati naa keya nikipuo duo ntaleng'orei, yiolo napa osinkolio pikipuo ntaleng'o naa keji entang'as irmeshuki entaranyu olinyi nikindip neji entang'amu dii irkishili entaranyu olapa ojo ibung'a oloitirkenyu omerua mwemanya irmelili karuanga karuanga lenkila nang'ing'ia oro orkimojino entolit idolta taa lelo sinkolioitin yani lorkaruangani Amaa kulo neji sinkolioitin natural ake. natural ake Ingerr oshi iyie osinkolio? maigerr osinkolio kemakwa ninye ormurrani akiti Ani ormurrani obanji olaa ormurrani. Yame makwa eninger osinkolio. Nkwau sidai oleng. Ajo nanu. Ajo nanu kama. Ajo nanu. Etii osinkolio ojo nayiantiyianda. Enkerai ai nemeosh enkito nayama. Yiolo apa nayiantiyianda naa yiolo osinkolio naa olormejooli. Naa keji apa ilo sinkolio Nayiantiyianta Nayiantiyianta enkerai ai nemeosh enkito nayama Saa meosh enaibor moruo neisulaki enatanya yiok Oh aipoto mpapa aipoto mpapa tesuntai naotiki agira aning'isho Meotiki nitigire kincho yiok inkuapi ki Ala? Ala? Hagiri. Nayiantiyanta, nayiantiyanta enkerai ai nemeosh enkito nayama. Saa meosh enaibor moruo nisulaki enatanya yiok. Aipoto mpapa, aipoto mpapa tesuntai naotiki agira aning'isho. Meotiki nitigire kincho yiok inkuapi king'a nikincho naimisie ildonyo neeku lopir akadolu. Ala? Ala? Thank you. Wow, ejo ilo sinkolio naa olormejoli. Ore ilo sinkolio naa ormejoli apa odala ilo sinkolio. Naa osinkolio apa lanyor oleng nara kiti oleng, kara apa kini oleng. Naa ore naari lelo tankilen eponu ilaputa lainei apa kiponu ainepu iyiook kira nkera kutitik, naa kanyor apa amu kadamudamu kidogo kake mee oleng. Eponu aarany. Eponu aarany ilo sinkolio. Neeku ira iyie enkerai kiti egira ninche aaponu aarany. Ee kara nanu enkerai kinyi oleng. Kake iyiolo apa ina kata naa kaata nanu yieyio naa kenyor apa yeyio atadala ilo sinkolio oleng eboita enkae sister ai naji Nalakiti. Neeku iyiolo ilo sinkolio naa kesej naari kipuo aadala we sister ai naji Nalakiti. Aarany. Amu keyiolo ninye amu botor te nanu. Yiolo sii ena kolabo naa iyiok enalakiti naataranya. Oh, amu kening'o dii ajo ketii esila, ketii emurembo ilo sinkolio. Oh, ina sister ino ina? Sister ai ina nanu Ilkurukure. Eh. Iyiok Keranyisho siininye? Keranyisho oleng. Iyiok oninye natoosho ena kolabo. Ninye ina ake ina lakiti. Naa ng'ae apa loranyisho tenkang inyi? Amu idol naa ajo ijo ketoodoro eranyare. Entasat naranyisho. Oh, mama ino apa naranyisho. Yiolo apa yieyioo naa kelo aranyaki lolo ntimama te siasa kake meyioloi apa talent inakata. Kake iyiolo enkolong nabo aing'orita TV oleng aing'orita lolo oopa kuo naarri eranyita najo ketii kenya enkolong nabo nalo ajing television. Exactly. Wow. Kalo ake enkolong nabo Ajing omatijing'a television. Igira akeyie aing'or iltung'anak eranyita. Agira ake arany kake napik osiligi oleng ajo kabaya kenya omatijing'a television. Neyiolo naa yiolo naa talent oshi oltung'ani naa oltung'ani. Yes. Ore kulo sinkolioitin oshi le kimaasai kanyorr nanu oleng. Yiolo paaiteru arany nanu meeta oltung'ani otaranya kulo sinkolioitin neng'asi aaku medalai yiolo paajo alo aranyisho neji ine mashini e kanisa kuna mepiki kulo sinkolioitin. Nagira akeyie nanu arara aloolo akeyie. Elotu enkolong na- Neji mepiki amu Mepiki pii. lorkuak kulo. Ore enkolong nabo nayewuo ele tunai emurua sukuul ang nelotu najo aomonu najo paishori paataranya neji ai mepiki kulo sipikani amu ile kanisa. Peyie naa kadolta apa neyiolo atumito enkiteng ina olong. Kake olee naamitiki ole obo. Nikimitiki ole obo tenkaraki etejoki imashinini e Imashinini e kanisa. kanisa kuna. Kamaa saai anaa ninteruyie eranyare by the way matang'as ninye ayiolou. Isume doi oshi Kamurat? Tiai nisuma ninye Kamurat. Tenaa kisuma ake ormurran. Eh, meo. Etororo iyie darasa pii. Tiaji. Amu etii taadii oltung'ani laa ore pee kidol oshi vile niyau kulo sinkolioitin netiu anaa oltung'ani loshomo musho e sukuul. Eitu isuma iyie pii? Ah, Eh. olee eitu atum Neeku olonyor kaji oshi Enkai. inko iyie piilo saai studio ninteru adung'u osinkolio mpaka nilo airecord mpaka niya video? Eh, tenatum olchore laijo ele, saai likiboita anaa ele, Eh. naa yiolo ena saai ele murrani apa kiboita apa oltanda ormurrani ele. Eh. Ore ele naa ormurran lormirisho etii ele. Eh. Neeku saai kulo tung'anak muj naa irmurran apa pookin. Ore ele nikiboita apa tormurran. Eh. Keji ele murrani ole Kaikai. Eh. Nikiboita apa oleng. Eh. Kajo keya oshi nining toosinkolioitin ajo etii apa orkene enkiteng narok. Adoru nkitasho linyi pelelo. Ninye oshi ele. Itoning'o taa? Ilo murrani apa ele. Ore ele naa ormurrani apa lormirisho ele murrani. Ormurrani ele. Ore ele naa ormurran lorenchai etii. Neeku naa ore nanu ormurran lormishuki atii. Neeku idol ajo irmurran kira pookin. Irmurran lorporori pookin. Nasotu apa nanu muj anaa ele olormirisho ele. Olorbaketi elde, olorenchai ele. Nirara dii kumok. Nikira Enkiti irmurran. dii taata kiyautua. Yiolo taa ena Yiolo ajo team iyata kiti. mpaka ntoyie. Kaata mpaka ntoyie napaasha. Ajo nanu. Naa nkaranyak inkulie nanu naitobir. Noo entidai olkisaruni. Naa nkaranyak Kaata nkaranyak lakini entim ai etii enkumoi oleng. Kisho Enkai engolon nadumunore sininche. Exactly. Ajo nanu. Neeku taa yiolo oshi peelo enkisuma metaa ijo kalo ajo esiai eji enkisuma ashu kalo aiger osinkolio, kelelek atum olchore laijo ele nikiasisho oninye nautaki, nautaki ninye nanu, nautaki ele, nautaki ele. Moja moja aitadamu amu Mpaka enoshi nipang'uari. enoshi dala ormaasai kitii naa yiok osinkolio lormaasai yiok kitii. Eh. Neeku enkigeroto ina Nintadamunono. lakini mikinger naa yiok. Ah, ah. Mikinger sa yiok Intadamuno naa Ore sa yiok pokira ake. ong'uan kulo Eh. naa mikintadamuno. Ah, ah. Amu ikiyiolo naa. Eh. Kitobikito orkuak lormaasai. Neeku iyiolo aitobiraki. Ikiyiolo duo mikingoji duo adala. Ehe. Teneji nkala Eh. ikiyiolo. Ehe. Toning'o taa? Yes. Enkisiaul taa muj ina naji nkala. Eh. Neeku meeta entoki nimiki tenaa enkatini Iyiolo. olee kedup sere. Eh. Tenikijoki entamayian olesito saai nikinteru amayianayie anaa kinteru amayianayie. Nikimayianaa baadaye. Naa iyiololo ake. Neeku taa olee meeta entoki nimikiyiolo amu ena orkishui lormaasai kishomoito oleng. Eh. Nikishukoki Enkai enashe amu eewuo aibung iyiook Narok County enkaina. Yes. Ekilio saai tenkaraki Narok County. Italiote pii. Eewuo Enkai abolu iyiook amu iyiolo apa te kulikae arin nemelio ninye Kamrat. Eh. Kake eewuo taata alioyu Kamrat tena kuanzia 20 2022 akeyie musho musho Eh. mpaka ena 2023. Yes. Nashukoki Enkai enashe oleng tena kaunti ang e Narok. Kaji oshi inkunayie Aibung'a pee enkaina. interu atum connection nijing'ie taata Mashoi e county? Ashu osinkolio ake? Yiolo Mashoi e county naa katudumunye oshi ainepu ilchoreta lainei aare naajokini shomo akeyie mpafooma enkolong nabo e Masho e county akeyie amu kebol Enkai nkoitoi. Eh. Kake naa nalo Ehe. ajo nanu. Eh. Neeku taa ina olong aipafomo nebol Enkai nkoitoi kumok. Nitum Naishori sinanu nkoitoi esiai. Eh. Pae. Amu adol oshi ajo etaa itii imashoi akeyie kumok oleng. Eh, kelo Kanyoo naa. kinteng'ena iyie ena ranyare tayiolo taa ajo eitu ilo sukuul. Esipa. Miyiolo aigero. Esipa. Kake ilo studio nirany netonyorraitie olosho. Nyoo kinteng'ena ina ranyare? Aiteng'ena eranyare entoki etejo apa ole dukuya enkong'u naibung'a eng'en. Eh. Yiolo ng'ole nemayiolo iyiolo lesito. Kesipa oleng. Ajo nanu. Kake aishoo ena siai eranyare ai talent ai maeu nayiolo. Exactly. Ajo keetae neyiolo live. Yes. Najo ng'ole nadol ajo orbarnoti kiti Yes. ogira Enkai sinye amayian. Oleng. Logira Enkai aboloki enkoitoi sapuk oleng naa enkiteng'ena sapuk ena naa talent nitejo maibooki enkop. Yes. Najo ng'ole alotu aing'or natum olchore laijo iyie. Eh. Naitutumo ilchoreta kumok oltung'anak kumok le kaunti ang kituak. Yes. Ilchoreta lemajo apa nanu kelo omatabaiki. Eh. Naa naisho eranyare metaa ahomo aparan iloshon oloshon. Yes. Nadolta aloito mpaka olosho liong'ota tenkaraki talent. Exactly. Pae. Itijing'a akata iyie impang'a akata iyie te Kenya alo arany tiai kop? Eton itu ipang. Atodua te Tanzania. Naipung'o Tanzania akeyie mara kadhaa, mara mbili. Tanzania. Ah, kweli kumbe olosho dii ele le Tanzania. Amu Likae osho dii ilo. Nkuapi oolashumba ayieu oleng kumbe tapala iyie arashu amu ina ina naadei. Emeshomo dii Ethiopia. Ah, yiolo Ethiopia naa olee atoroma. Neeku olee kang'uar oleng. Paitoki naa aisho Enkai Mintoki paisho Enkai aipang alo emboloto nekua kuapi. emboloto mashomo aparan kulikae oshon aitoduaya ina talent ang ormaasai. Naitoduaya ena duata apa naata naitoduaya kulo lewa lai oisho nibung'are nashet ninche metaa orwuamba sapuk oleng ele amu nkutuk napaasha ing'ua kulo lewa ing'ua ele lee Nturmeti ing'ua ele Olokurto ward ing'ua ele enaalo Nturmeti bado enaalo Ntulele kake yiolo ntoyie naata olewa naa nepaasha Etii naing'ua Naikarra. Etii naing'ua Naikarra Nkuapi kumok. Aitong etii naing'ua Sakutiek kake keeta Enkai engolon kaisho Enkai engolon sapuk oleng manyaaki aibung kulikae amu kira sai 28 olturur Kesipa lang. oleng. Atodua oshi ajo iyata olturur sapuk oleng loolewa o selenken. Kesipa. Kaji oshi inkuna peeku kulo tung'anak tenebo niyiolo ajo kepaasha iltung'anak indamunot? Ele lee apa aboitare kitambo oleng, keji ele lee Henry naa ole Mbusia. Naboitare ele lee 2019 apa kinterua aboita ele lee. Nikiriamari o ninye tenkata naado. Mpaka naitoki alotu arik kulikae murran enapa olong aishutito Nayiantienta nadumu kulikae lewa lashomo aishutie Nayiantienta. Ore peelotu aiguro naitoki alotu atum orkijanai oji ole Mitaya orbarnoti kiti lormirisho nelo oshi alo ayau ele payian nitoki sii ninye ole Marpele ole Kaikai neyau ele Marpa le Kaikai. Naikunu apa nejia kulo murran mpaka neeku kumok. Kira saai 28 natii kuna silan. Yiolo kuna silan naa anoto apa entito naji Milanoi ole enkang naji ole Karmusho te Mao nalotu atum enkiti tito naji Nasieku enkang ole Kidis Torgos naitubulu apa kulo tung'anak mpaka naidim ayeu aing'oru kuna naai naitobirr noo Nashipai ole Sankei najoki embung'aki mataas ena siai tenebo kake kadolta Enkai egira alotu aboloki iyiook enkoitoi mpaka neeku olturrur sapuk oleng ilo oponu aaret kulikae Maasai kumok oleng enaa enduata naata. Ee pae. Amaa saai enaa ninterunye ena ranyare kebaa ingolikinot niimayie? Aimayie ingolikinot oleng. Entawuo nemeishunye ingolikinot etii osaai. Keya natum ilewa laijo kulo anaa irmurran laijo kulo neyieu nikitoni aas ena siai negoli iropiyiani amu maigero te sirkali. Maigero naa. Neeku ore iropiyiani natum naa ninche ang'arie kulo lewa. Tenaishori inkeek iip naa kaorriwor aisho iropiyiani nanap naisho endaa naa nalotu ake naoriki enkiti toki naitumaka sininche inkang'itie enye nikias ena siai. Naa nejia ikununo nena toyie. Tenaishori enkiti nang'arie naisuaki torkidong'o ang'arie. Kake kaomon Enkai oleng mashomo maishoo Enkai embolokinoto amu kaata osiligi kulo lewa ajo ilewa likiponu aasisho tenebo. Ee chairman saai ele lai. Ele chairman lino inkilikuanishore kayiolo ajo iyata mpaka manager. Amaa saai kulo tung'anak iboitata keetae oshi olingira ajo ore toonkolong'i naaponu nitoki sininye airecord osinkolio? Kaata osiligi ele lai amu kaarriyia ore nkolong'i nataana naa kelelek aitubulu ele lee toonkoitoi sidain nataana oleng kikumok iloota talent naa kumok intoyie naboitare saai naata talent naa kisho Enkai engolon okulikae kumok laisaidia laidim apa aisaidia ipae. Eetae osinkolio ojo sinkolio loonkishu. Olio lemeeta ntae oripo oya wairantara newenjo lepeta. Sinkolio lemeeta endaiki oripo. Sinkolio loonkishu ang'aripi. Newenjo lepeta. Matajoyie enkurma utai. Monalda kuti mitumo pong'en. Lemedoki reren nesumoi neiba. Ewa nasipa ng'arie ildakuti. Nang'arie enkirragata kuna toyie. Lelejaitie iltomoro nkanyakua. Mintoki aibok irmurrana. Osheta irpapit laijo irkulikae. Namaniki alotu nkishu oleleshua. Maidong'o maitirai ele hemani obo. Orkesi osheti ing'oru ena ormurrana. Maroba namanyang'oro tanajo. Neeku kumbau bara maitunyo. Nkolong'i. Oldonyo lalapa oitukunyuade. Mambo ni live. Idio lemara nermorana. Ninyi nariku lemepukoruamba. Nareu orkinyaku lemeshololo. Ninyi esiaso lemepukoruamba. Ing'idakira lole sururu lai. Roba namanya roho najo. Nare wegelea. Roba ngeta shole ngororain. Wiriwara bigie manya siwai. Wa wa wa. Kamurar atoning'o piijo eji kajo aldakuti mitum obong'en. Ainyoo dii oshi ejo aldakut by the way. Oldakut. Yiolo oldakut naa ore oltung'ani oji ore oldakut naa oltung'ani laa keji naa ore oshi oldakut naa oltung'ani laa peetae ake. Oltung'ani kureti ilo oleng. Oltung'ani laa keji siida oleng. Kejo oshi kejo aaku ole ntimama miaku orinyai. Miaku orinyai. Nemeero nekua nememir kuna arare. Neeku. Kayieu sii naitoki aikilikuanishore kulo lewa linono peyie kiponu aimalizia. Entawuo kejaa enkop? Aisidai enkop. Eji kejaa Enturumeti ng'ua? Epae. Kanu apa epuoi aijiunganare Kamurrar? Elee tenkuti olong doropu. Kajo taata lapaitin aare naa pee kitumo orkitok. Nikipuo nkang'itie. Ajo alo aing'or intelevisheni. Aha ijo kenyaanyuk orkitok alo intelevisheni. Libayioro apa Kaa ele kasi ele ligira airony? Amu mee torrono ajoki. Ai. Osiwuo olonyor Enkai maing'ura tenaa kinang'u kuna kuna motonyi natii enchumata olchani. Nikiponu olee, elee ore taa lapaitin aare Itaboitare. kitaboitare. Naa oltung'ani dii apake letipat. Kanyoo inteng'ena iyie koon anaa piiduaya Kamurrar te television naa kaa duata iyata ietuo aboita? Elee kagira aibung'aki ena siai emenabo. Etaa dii osinkolio kang'or laitayu amu etaa kajo karanyisho ake. Etaa irany ake? Entito ning. Iranyisho apa iyie tormurran? Ah, kang'ae ilo ainepu? Eme dii ake ele laewuo amurit amu karanyisho taa apa ninye nejo ake apuku pee kindapash. Iyie apa oranyisho? Au. Taosho siiyie obo lidamu. Nebikie empere leng'o. Ajo oleng. Entawuo supa. Ai kajo neja ikoni nirorokinoi. Ore Maasai atii taata empolos ormurran. Entawuo atoning'o naaji enaa iyie eji chairman. Eji tejo dii ekiji ng'ae? Ole Marere. Kanu apa epuoi aboitare? Lenkanyit. Orenchai lenkanyit? Ira iyie Nedung iltung'anak ooji Renchai Losul. Renchai lenyoo? Renchai lenkanyit. Renchai Losul. Ore enoolong peuni kulo tung'anak ooji Olmeshuki kulo le Kamurrar. Ore enoolong eshukunye te Manyara, kira yiok ilayiok oisheta yiok iltaikan. Kitajarutua apa naa kitu ake kishet. Ore eshukunye, ni yiok kiponu aishakita ilayiok. Kaiseyie. Paa amaa entawuo, iyie chairman le ntim e Kamurrar. Nanu chairman le Kanu ntim. interutua ntae aasisho o Kamurrar? Ketana det, ore enaa pinteru aasisho o Kamurrar, olapa liokuni ele taata likijing'ita. Olapa liokuni. Olapa liokuni. Exactly. Yes. Nadol ajo interutua aas esiai sidai. Naleng. Kejaa ele tim naa lirikito? Ore ele tim kawang ele tim lai, kake todua arik anaa orenchai naa lenkanyit. Amu ira naa orenchai losul. Kara orenchai lenkanyit, naa nyaaka sii aaku ore ena tim eewuo aibung ina anyit naa amu ayeu naa ina harufu enkanyit, neeku ena tim entim naata enkanyit oleng. Naa ekigira aitobirari, kigira aibung'akino oltung'ani oji manager le Mayian. Kigira arik aitobiraa naleng. Exactly. Oleng. Paa amaa doi saai, enyoo faida ninotie iyie emboita ino o Kamurrar? Anoto faida sapuk oleng. Amu ore pee kitumo o Kamurrar, nanotore iltung'anak lematumore apa nanu teneitu alotu enetii Kamurrar. Exactly. Ore sirkali e county ang pookin, Netaa itumore. netaa katumore live kwa live, macho kwa macho. Tenkaraki enkarna oltung'ani oji Kamurrar Maasai. Ore sii mintoki ore sii aitoki niim kulie kuapi duo aduaya ai kop neme Narok county natoriko Kamurrar natayiolo sinye iltung'anak lenyoo Loo nena lekuna kuapi. kuapi. Neeku anoto eng'eno sapuk oleng abaiki enewueji. Kaa duata iyatata anaa chairman? Amu iyie naa sasa orikito oltim. Nanu orikito. Ore ara chairman, Ore ena team naa ekigira aibung'akino ena team pee kipuo enelakua pee kining'o siyiok tenkop ormaasai Eh. neeku entim ena sidai. Keji team Kamurrar. Team Kamurrar. Kajo itodua ake ng'ole tende nejo kingero ng'ole ejo team Kamurrar Yes. etii Shambai Hotel tenewueji Eh, ntarikini isiet. ilo nebol tarehe nane ore saai piilo Ntoomona siyie duo irmaasai na amu etaa imaka ine. Kaji chairman ole Marbe. Nanu chairman le ntim Kamurrar. Agira aitoomon irmaasai le Narok County eh, ina olong ntarikini isiet kiata ina shai kigira agira aomonu tenkanisa sapuk ajo ootu ilarikok pookin oltung'ani olchore le Kamurrar fan pookin. Karibu sana ina olong ene wueji nejo Shambai Hotel ilo sirua likiata ntarikini isiet. Kiteru saa ong'uan mpaka saa sita enkewarie. Sarai. Sarai. Supa oleng. Eji ira iyie oleng entawuo? Kara nanu ole Musia. Tiakop. Tenkop naji Mau. Eh. Tewueji neji Olokurto ward. Eh. Ee pae. Kanu interua iyie aijiunga o Kamurrar? Kelakua naleng pee kinteru iyiook aijiunga o Kamurrar. Eh. Kinterunote apa o Kamurrar 2019. Oh, neeku kelakua oleng iboitata ntae. Kelakua. Eeta ele lapaitin okuni, eeta ele aare. Eh. Niata iyie 2019 pee iteru dii ninye amu etejo naaji Karibu iterua four years. Eh, larin oong'uan. Ee pae. Kanyoo oshi pee ewuo airiamarie Kamurrar? Ore oshi entoki naishoo maeu airiamarie Kamurrar, eh, eewuo oshi Kamurrar enkolong nabo nikitumo tolduka. Eh. Nadol taata isinkolioitin lenyenak le Kamurrar nasujusuj. Najoki amaa amu atodua ajo ira oltung'ani supat niata tena eningira aranyisho, ibung'aki sinanu nyoo? Enkaina. Enkaina maape esiai eranyare. Amu karanyisho. Amu karanyisho o nanu. Kemur taadii ake intarany ashu iyiolo sininye eneeku Majo sauti. duo akwet te pookin. Eh. Ajo nanu. Eh. Ijo abaya. Ee pae. Ishomo dii irmurran? Naleng. Ira kesho. Ahe. Ishomo Irmurran irmurran? lolimirisho. Ishomo irmurran lolmirisho? Lolimirisho ate. Ehe. Ilarin Ilarin imiet? imiet. Eh, italang'a dii Kamurrar amu eshomo ninye okuni. Eji kai naaji eikoni tenekueni Kamurrar? Mtoto. Hakiti. Enkuenia Kaa enyaki duata iyata iyie tialo team Kamurrar o te kewon tenaranyare orkuak le maa? Kesipa. Ore enduata naata nanu, ore enang'as ajo kwanza naa atodua imbaa kumok. Yes. Aipung'u enkop neitu aikata alo. Eh. Naa olee majo duo karoro apa. Eh. Teneitu apa kiboita nemaroro. Eh. Atodua induat kumok naibelekenye nateng'ena sii. Eh. Natodua sii etaa naaji tenelo naaji taisere naaji peyie ajo karoro studio netaa aitodua nyoo Enikunari. enikunari. Yes. Natodua sii enelakua. Olee atodua imbaa kumok. Nyoo faida ninoto iyie nabo nindim atiaki iyiok ore temboita ai o Kamurrar nanoto ena faida etii taa ina nitayiolo enkop kitabolote nkonyek physical entoki nalio nenda. Kesipa. Eh. Ore faida nanoto te Kamurrar nataramata nkishu. Eh. Amu ataramata. Eh. Kitaramata pokira. Pokira are. Ataramat pii naleng. Ehe. Emetii ina faida amaa faida naba nejia Sapuk ina enkiteng oleng. emesapuk. Kaji ijoki irmirisho lorporro linyi peesuj Kamurrar amu keji oshi keetae eneporori natodua naa ajo miatata ntae pii team Kamurrar eneporori. Kesipa. Emira iyie ormirishoi naa ormeshuki ninye. Etaranya mpaka isinkolioitin lormejooli neranyita lorkitoip. Kesipa. Kai ijoki iyie irporori pookin lormaasai tena kamera? Ore enajoki nanu irporori muj nisulaki ile sirita imirisho. Eh. Ore oltung'ani ele tung'ani nemeeta ninye orporor. Ah. Amu tenaa keeta ena orporor apa anaa taa kelakua pee kiara. Eh. Oleng. Anaa taa kelakua. Oleng. Ukweli. Eshomoki oshi mpaka neji kara nanu ormeshuki. Neji kara olenchai. Eh. Eh. Kake mara. Eh. Keponu ilewa naa entawuo ira lelo poror. Eh. Kara ormirishoi pii. Eh. Neeku kajoki meeta ele tung'ani meeta ele tung'ani esiai orporor. Yes. Nemeishuruhusu dii esiai orporor torkasi laijo ele. Ah. Ah, Mishoruno. mishoruno. Entonyok embung'a Kamurrar Kesipa. amu ore Kamurrar netaa enkong'u orkuak lele osho. Epae. Kamurrar kingira aimalizia. Kaa duata iyata iyie tena team ino amu itejo naaji ing'as arik ilooyieu studio ninteng'en metaranya. Kiuchumi taa amu iyiolo naadii ajo ore epoitoi naa lasima piing'oruni inkishu. Yiolo entoki najo nanu kwanza naa ang'as aing'or oltung'ani duo entonata enye e ang. Eh. Amu yiolo osinkolio naa iyie olopeny ajo gharama. Oleng. Kelelek sai ina siai nitii? Melelek. Kegol oleng. Mee iropiyiani sa dii igira aitumia? Ninche pii. Yiolo anaa sai nanu ara nanu Kamurrar naa ang'as ashukoki enashe chairman. Yes. Ah chairman lai ele oji Ole Marpe. Eh. Yiolo peelotu chairman neitu iyiook kintayu certificate olturrur ai register olturrur. Yes. Nelotu chairman ni register olturrur eboita ele payian amu keyiolo apa ninche oltaani ele ojo Parikian keyiolo apa ninche ina siai. Yes. Neponu lelo payiani pokira aare neponu aitodol iyiook ina bae. Neeku iyata sai olturrur Kiata sai olturrur iyiook sai oi register sai tena saa. Yes. Naa ele payian oishorua ina duata loji Ole Marpe o Parikian oltung'ani oji oji Ole Mitaya. Najo apa aing'or ele turrur kitambala aing'orie kulo tung'anak kumok oleng najo kaitayu iropiyiani ainei meshomoita ninche aitayu impala naisaidia toonkoitoi kumok oleng. Yes. Metaa maing'orie metaa mepuoi aisho enkamia mia. Aa. Aa. Iyie ake oitayu pookin. Nibidi matareto toonkoitoi kumok oleng. Yes. Tenkaraki ina bae. Ee. Kake naret ilewa oomurata. Ore kulo lewa paaret, kayiolo ajo kaagira aibung'a nene kutosha. Naa nang'uar ajo etaa kayiolo kulo lewa netaa lasima pee kiaku tenebo oninche. Yes. Amu atodua ajo ilewa loetuo leitu eponu aidop. Yiolo sai ilo turrur naa kegira aitayu iropiyiani ninche nkuti ropiyiani nena kera nena kera pookin. Ee. An natii Baada naitobir erishata kumok naje. oleng. Baada kila kila jioni oshi embata kila jioni. Ee. Nitayuni enkunyi enkiti percent kiti oleng. Nepiki Yiolo paalo nanu account. aiperform enkolong naiperform aiperform lasima paisho ildung'oti metipiki enyor naa enkiti toki. Neeku iyatata Naishooyo. account inyi napik. Ekiata account ang. Ele turrur le Kamurrar. Naa kayiolo ajo yiolo duo enyor neji matigil iyiook tau amu ketii enakop opisani sapuk oleng. Kesipa. Meeta enchere pee kipuo dukuya. Amu ketii Enkai. Oleng. Amu eton eitu kitum enkaina oltung'ani oibung'ita iyiook enkaina Yes. tena saa. Exactly. Kake kelotu enkolong. Kebau. Ajo nanu. Paa Maasai Kamurrar Maasai. Kainyoo kirreshu toolarin ooponu teranyare ino? Yiolo ewosh olapa liong'uan naa keeku itodua matokeo. Ewosh olapa liong'uan. Lasima piidoldol aa mabadiliko e Kamurrar. Keeku eewuo aitoki ng'ejuk. Aitoki ng'ejuk sapuk oleng. Kake yiolo tenduata ai naa pee kibaya oninche. Amaa saai aishoo erishata irorie olgafanai Ole Ntutu, kalo kilikuai incho? Yiolo olkilikuai laisho naa imbaa are, kaisho imbaa are ake. Igira aing'or ende. Ende wueji? Ee. Kaisho Ole Ntutu imbaa are enoshi kata duo aishooki naaji metaa aewuo naaji metaa atiaki nkilikuanishore, tiaki eretoto incho Kamurrar. Yiolo eretoto naa kaata inkera kumok oleng. Aata iltung'anak 28, intoyie 14, olmurran 14 atii. Naa iyiolo kulo murran amu pokira 14 ontoyie pokira 14 Kamurrar eing'orita. Meigero oshi te kaunti metaa keji ketumito kila oltung'ani obo obo toki. Kamurrar ake eishori iropiyiani enyenak nelo ninye Kamurrar aoriworiki entoki naba enaa enaishoo. Naa kaitabayie oshi ilo lewa mee kaisho oshi intae? Kaisho oshi kulo lewa naa karamatita. Yiolo enkolong muj napoito masoesi nanu oshi oitasheki. Teneji hoteli epuoi aatonie nanu ainyiang'aki shai. Naa enoshi kiti toki naishorita irmaasai agira ang'arie. Naa iyiolo paatum Ole Ntutu naa kajoki taretoki. Piirijistai sii ninye naaji ena team ai amu itosha piirijistai te kaunti. Metaa yiolo peepuo kulo murran peepuo enkolong nikiponu aiperform te kaunti, aiperformaki kaunti kuna shereeni naata, naa ketum sii ninche oltung'ani obo obo toki enye eba eneba. Metaa kishori individual. Metaa kishori individual. Amu iltung'anak oota talent naa mitashe nkatitin kepoito anaake. Kesipa. Neeku ina bae naaji aomonu ajo tenaisho Enkai nafasi natumie Ole Ntutu, maomon paisho entoki nanya openy, paisho toki nang'arie kulo. Ee. Wow. Ina bae naaji adolta. Exactly. Eh. Kayieu naaji nikinkilikuanishore manager le Kamurrar kidogo pee kiponu aimalizia amu iyata naa dii osirua ntarikini isiet piitum aitoomono irmaasai. Kayieu naaji nikinkilikuanishore ormanejai le team Kamurrar oo siyie enewueji. Entawuo supa? Supa oleng entawuo ai. Adolta ninye ajo ekiji dii iyie Kamurrar Maasai. Ee pae. Eh, ekiji ng'ae entawuo? Kaji Milton. Ee. Naa ore enkarna Lemayian toningo tenewueji. Ee, Milton Lemayian. Naa ormarei le Kitamoni. Ee. Naamanya Mau. Ee. Ee pae. Kanu oshi interutua atumo Kamurrar? Ore oshi Kamurrar April. Ee, ashu kaji inkunakinote pitumomo Kamurrar? Ore oshi enikunakino kiyioloro apa o Kamurrar amu kira ile murua nabo. Ee. Kiyioloro apake kitambo tiaulo tidie. Ee. Nikiponu oshi nelotu oshi ele kasi aitutum iyiook ntarikini 15 olapa liong'uan apa. Ee, nele ari. Nele ari apa. Ee. Eeta launching naata tenkang enye. Nelotu oshi aelong enkop ang mwezi wa pili Ee. before tupatane. Yes. Nelotu oshi enkop ang kitii iyiook enoshi dancing ake oontaleng'o. Ee. Ninepu iyiook egirai aisanguyanaki ilewa. Iranyitata ake. Kiranyita iyiook toontaleng'o Aawosh osinkolio. Ee pae. Ore oshi iyiook tenkop ang naa ekintigiran duo oshi oleng. Ee. Nikipuo nimpoosho apa niimbim nkuti shatin naanyaanyuk oonchereeni ake. Uniform. Ee uniform. Ilewa ake lemurua. Ee. Ninepu oshi iyiook kiranyita. Netumore iyiook embata oolewa. Ilewa karibu imiet. Neyiolo ilewa maa kayieu naa intae taa intae kwayai pookin amu ekira iltung'anak 14. Naitaa intae kwayai. Nikiata naa imbaa torrok tenakop. Nikiata ilewa aajo ore ele botor ele payian nemeshukoki ele lee. Neyauni duo nena kuti sirat. Neyau nkuti sirat nidol ajo megoli. Nikiponu aitashe iltung'anak oora aja? Oong'uan. Kira oong'uan. Kintashe likae lee oji Samiri lole Sanamala otii sinye esiai e committee e Kabado. Kiata likae kijanai kiti lorkumomoru. Kiata embata oolewa ake. Neeku itii intae lelo oong'uan. Nikitii iyiok lelo oong'uan. Nikintashe kulo lewa. Nimintomon. Niking'as oshi aapuo mpaka enkang enye naa ena siai e launching enye. Nikipuo pokira 14. Ore kishukunye aulo, neshukunye ele payian asuj iyiok amu idol ajo orpayian oota oltau sidai. Nelotu aing'oru enapa kwaya ake. Nejoki lelo lewa amaa, kayieu intae niponunu aaku kwaya ai. Nikiruk dii ilewa toonkutukie amu kemelo naa ilewa nkutukie enakata tinewueji. Nejoki ele payian sawa ekipuo ekipuo ainyang'u irkarash, nikintaiki iropiyiani orkarash, nikias nena tokitin pookin, niminaki ilewa entim. Nelotu oshi ele payian nejoki iyiok kayieu nikipuo aishoot video naji enayian ntae. Milakilaka engarri, mintayu anything, kaigaramikia intae kuanzia entupuku toonkang'itie inyi omaa peekipuonu aishoot inayian ntae temara tidie. Nishukoko. Nikishuko aulo naa ekipuo ninye kiata esukari nemesiai napuoi apa aalak ina. Esiai enye ake ina nikietuo aas. Inakata apa kinoto ele payian. Ee pae. Neponu kuldo ashu niponu kulo ong'uan? Nikiponu kulo ong'uan ake. Etanya iyiook ilapa lewa. Kejaa esiai e Kamurrar ninterua oshi aaku ormanejai lenye anu? Melakua oleng. Ataa ormanejai le Kamurrar tangu mwezi wa nane ake juzi. Nikitotona ake ore ena siai e dance ijo madup nanu oleng. Ijo mara arriyia oleng enaa kulo lewa. Kajo ake alo enemin. Nalotu ninye ele payian ajoki ore amu atodua ajo itii tenebo nikiasita esiai nabo niasita esiai sidai kayieu niaku ormanejai. Naiteru sinye aipimpiim toombaa kutitik najoki taasa ena nedol ajo kaisiligayu naisho awa mataa ormanejai lenye tangu apa lapaitin mpaka saai. Ee pae. Kakwa retot oshi incho iyie Kamurrar enaa ormanejai? Kaishorita iyiolo ajo ore ele tung'ani oji Kamurrar neitu isoma olomoni ledukuya. Ore entoki pookin najing'u ena simu ashu internet nanu oosita lelo kasin pookin. Ore peeji message igeri nanu oigerito message ele payian. Neeku meeta changamoto yoyote naimaa ninye through online. Nanu oosita ilo kasi le online. Ore peeji message yoyote naigeri ashu ejokini kigira aabaya ewueji mahali naa kaigerr ake message kigira aapuo ine wueji neje naa keji naa Kamurrar oigero. Kake nanu oigerito naa ormanejai lenye. Ee pae. Amaa saai tenirriuni iropiyiani esimu e Kamurrar ashu esaa naa iyie oota, iliki? Ee pae. Neeku naa kisiliga apa oltung'ani. Kaisiliga. Nemeeta maiteru ninye ataasa ukora. Wow. Amaa saai enaa team Kamurrar amu ore naa oshi ostering le pooki toki naa management. Kesipa. Kaa duata iyata iyie tialo team Kamurrar te management enye amu eranyisho ele tung'ani entoki edukuya. Eeta talent naa mi struggle keikino. Kesipa. Ore number two kidimayu taa netum iropiyiani neyieu management amu kisumbua kira olosho kira kumok. Kamurrar nikaja kaji inko pee imanage oltung'ani laijo ele pee iyakikisha ajo itabayie ina naata? Kesipa. Ore olomoni ledukuya ore kira ena team ore pee kipuo ewueji neje naa keponu saai enaa kiponu nikipuo stadium amu kitii esiai e county tene. Ore piishori iropiyiani duo amu kishori naa esiana oropiyiani. Nikiponu nikijo kira aja ng'ole ena group nikiata tine, kira tikitam oisiet. Nikincho kila mtu aoriki enkiti toki entoki naje kulingana oropiyiani kulingana oropiyiani nikinotito nikincho pookin. Nikintoki aponu emisa nikijo kaja iropiyiani naawaita enkang enye amu orpayian taa ele oota ormarei neeta inkera kitomononi sere. Nikincho nikireu inaapuo ang nikiworiki nena freshi pookin nena ropiyiani enyenak. Ee pae. Iyatata emasho ntarikini isiet. Kiata emasho ntarikini isiet. Entoomono naaduo irmaasai naa pongesi entonyok embung'a ele tung'ani amu Ashe oleng. keloito enelakua. Kesipa. Eloito ele tung'ani enelakua Kesipa. oleng oleng. Kesipa pii. Yes. Kang'as aitoomon irmaasai le Nkare Narok. Aitoomon irmaasai le Kajiado ole Samburu ole Laikipia. Kajoki intae karibuni enkolong e Jumaa, enkolong oo ntarikini isiet, olapa le tomon aare, olari loo nkalusuni are o tikitam okuni. Kiteru saa ong'uan enkakenya mpaka saa ile enkewarie. Nikintoomon intae irmaasai pookin, nikijo intae karibuni ina masho. Keeku taa emasho sapuk. Loomaasai kulo loing'orita neyiolo life. Kamurra Masaile. Agira aikaribisha intae pookin. Yiolo taa ena toki nikiata naa release song kiata, mee launching. Osinkolio ake kigira ai release te Chambai Hotel. Yes. Kebaiki naaji enkolong nabo naji launching kitipika Narok. Sapuk nikimpotu ilchoreta lotii nkuapi napaasha. Yes. Kitii Chambai. Ootu ematishipata tewueji nebo nikiwok shai tinewueji nikiranyisho pookin. Ninepu ena kwaya ai pookin tinewueji. Ninepupu ilaranyak oopaasha anaa ilo oji Dilatifa, Paul Kiminda, Lucky B, anaa Ole Tabo MC, anaa Neyiolo Live, Bull, ina kerai siininye nagira aisuma te Eldoret, kigira aitubulu siininye amu olbarnoti sidai oleng, noo Naitobir ina aranyani sidai oleng, kiata noo Ntidai, ikumok ilaranyak likiata oleng, noo Soyian, kiata pookin tinewueji. Nikiata David Official, oltung'ani naaduo logira saai laa ninye ogira aisaidia iyiok oleng David Official, kiata siinye David Official anaa enkae kerai e Enko nagira aisaidia iyiok tinewueji. Karibuni pookin ootu ematang'ar ilo sirua iteru saa ong'uan mpaka saa sita enkewarie. Ashe oleng. Manototo tine. Isinkolioitin ng'ejuko taa kigira ai release ina olong. Leitu aikata eranyi. Kulikae ng'ejuko. Leitu aikata eranyi. Neeku kelelek kiponu ina olong aing'orring'or ake aajo keji tee keji kaji ikununo taata kishuutoki taata ena video vizuri. Kitobirakaki dii ele sinkolio Oriken. Kai inkunaa oldaikani ina olong? Supa ena kerai. Iya. Iya. Wow, ore kigira aimalizia nikingo nikiwosh osinkolio loo nkishu. Aigilie olopeny erauto iyieyio oraleyio ibala mpapa tenijo bala nkererin enkosuwe ekuto nikidung oltuala nenang'a irmurran temeterai lomurrani rarantayakua nikera loisanga lormanye lormani oijirmi sigiyo lidaraki mpoika inanyoyie koilel naigilie olopeny erauto iyayia kong'u neitu edol. Tatene grand olosipa kinguranie saai oltuala lowuana keri lekereme kinguranie olembo orng'atuny lowuanani olenchoo esidai indinana teipa los nejo ruko nejo orkankere oyemaiki lalarabali etanya emperemo enkaina sururu linyo rusa koilel oilalai enkiteng oruamba negilie lopeny erauto iye hiti Peleku, peleku tenkop nabo. nabolo mekeko.